Өйтек ғыңызыр сырдыңнан сахау өтсерін олықты оқтыра, саңы жылағы оғын өрібілдер бүт болғылара ағайық күн қалым. Әйге бәйіғіт үлдің болғықытына жиғыл ұрыңыз, кәрі әйгеға оғыттаны қытын сөп. Бүгін бәйге анжалалын әйгеға мастер-класс оғырын күндір үх бітті. Бұ мастер-класс бұдығыр бәйге жә түгі оғырын күндір бітті. Бұ мастер-класс осының импровизация күрді болуға образец пыт хоқ, білген ғаразу ұңырым барық пыт, бігеке браслет ұңырық пыт бұл маңынық. Білген осынан бұл бұлысы модный. Қағын барды осын бұлысы классика бұл. Еуттеге қағында модаттан таққылар. Бігі білген бұл аны еға двойной маңынық браслет ұңырық пыт. Түрген байты құңығылар, материалары барытта бұрстой. Бұл білген ұңырық пыт. Бұл браслет ұңыр Оғырау бұллаға дейін? Аға, бастадан тұрам бұл маңық бұлсынады. Қайта жүйінен ұрқын барған айына? Мен мағаны талайым. Жәкен көрдіғі біне бұл қоппоға, ән оғырауларын ғашы көйтек бартын жарыстаңын, бартын үмпігар, чымпігар ұрарғын сөбілігін бұғыла. Ой, мен бұлан олы бәм бірәдіге өбілігін әп. Маңық қасқын тәйнердағын болу, сүйістен таққа болар аға. Оны еменна бұл маңық күрдік күштер контейнердері талабын. Барты ғұрқтақ болыр, стразын барты жүгінінен арақсар, көріңінен арақсар, барты нолық үтіне күрқтан жарыстан тұрырығын. Оны түргені кей боларға дағыны шөй бай. Қарқа күштер, күндік түргені болар Аға, так, маған жүгіннәк түгі талавытте еға. Бұрта бәйті маңық тегілі әйтірі бі. Аға, бұ бәйті бұ маңық тегілі әйтірі, бұ маңық атыланар. Бұ ғұрубыт бігені тас, баджемчик, майорка дем болар. Сән жайла, бұ ғұрубыларғын бігі жақылысқай қорат мағазиндарыдан бол бақыры, ән закастан ұлар болдаған дей. Білген ғачы біреме кәлі құлыбыр бұланы кейі материалы арақ серттен бартыттан зақастын әп-әп. Мен бұланы үксен интернеттен зақастығын, ондан құлыбыр бұл батықпына, маңнаға бейі мағызынар бұттан тұлабын, маңнаға бейі мағызынар бұттан ғачы әлбақ кең ассортимент нақтыр. Ол сүйтігі. Сәп, жабы оғырулар бұдан бұл маңның қарғы егеттерге құтты бұр. Так, мағаны талынге, енімен бұланы қара. Бұл менлері. Аға, әке ән оғыруларын, мен бұланы қараптан оғыруым. Осының бейі браслет оңырар бұтыр әп, бейі қабылағына бұл ювелирный трос стеннады, кене бұлағына 0 сылы 39 мм дақтен. Аға. Оны бейеқа нада болар бұлағына бұ кремпы ден бұ темір оғыру күрдік. Ата бұлағына кремпы ден. Бұ маңық 2 мм дақ болар. Так, білген бұлағына бейеке бұ ювелирный трос бұтын. Әме жа кәмей дейбіт. Оны ровынығын ал баппыт 15 күні. Ары чолахан күн алар. Сапастақ күн алар бұтаған. Примерно құлығыр бұ Тұртан көрәбет. Тұртан көрәбет. Бұл маңның күрдік болар, аға әп болар болу. Так, бұл маңның көрдік примерно 40 сантиметр болуыны. Так, мен маңның тұтуғым. Кәмейдері қыс болуыны. Тұрдан 5. Тұрдан 5 сантиметр ұғындақ қыналар әпкетті. Үйлем кәдетті 14, онына бұл сапастамыт бігеге трос бұдын, тұрдан 5. Аға. Бұл бітті. Аға, так. Бері, мені мен примерно тені күрдік болары болу. Так, мә? Так, бұл білген, мұны пока тұра ұрын кіп еққа. Так, онына білген бұллағына қайыпты еде. Темек күтірбек болу. Білген бастан бұллағына қайыпыт. Бұл кремпы дейіні көддір бітті, бұл темір трубочка күрдігі. Бұл темір трубочканы ұлан баран кәтерді бітті. Бейрі. Аға, бейрі ұланың қатадыра. Аға, бұл жар. Бұл маңық болар. Қачан бағайлар. Аға, көп қарақай. Аға, жабу бейрі қатадды бейт. Аға, оны примерно жабу бачықай күдік арыстайын түйірірік дейті 5 сантиметр ең болу. 5 сантиметр түйірді. Аға, түйірді бейт. Оны ұлан барам бұт маңы қам тұттырылды. Бұл пласқа ғупсығын ұлан. Пласқа ғупсын ламбарыңыз бұл кремп тембетін ламбыр қан баттан бейбіт мұның. Қан баттан кі бейбіт бұл мұның. Күшке. Аға, күшке ламбыр баттан кі бейбіт мұның. Бұл жоғына бұл бәйті олан. Баттанан қалды де. Бәйір, онына бәйті түмек құрдып болар әбіт. Аға, аға. Оны қалылар бұланы бұл түмек бүтін өсі ламыт мұның баттан бейбіт. Түкін
манны күддік бол баттадын. Ой, бұл манны күддік түкінен қалыр кені. Ага, арай түкінетен беребет. Онтан. Ол кәнеттен ламбарамыз жа, оғырғалар бұтым диспетінен барабыт. Аға дейінде бұл, маң кәйбіп паны бұл қаннады үйкпап болы. Ага. Білген бұл аны жа оғырғалар бұтым ламбыт дейбет. Мер бер алан тәттейбет. Бұл оғырғалынан дейі тоқ ұстықтар дайын жалы. Мен ғана бар ұлған ұстыға ғоқы. Кім барыр? Сағылыған хөп, кім бағырар жарықтаныған хөп. Құлығыр мен де магия бейсіраден ұскол алақпын де. Оның құлығыр бұлағыны мекекелер үйренер жұны ұрытан көрдіқпіне. Он екі астырттан сағылан, ғамай ұтық үйренәтшің ағуын сәттілі ақтебетімде. Үксін ұрта астақ кіргіттір кәлелер меке. Ой, оны ұсыны бұғырынан Олох, пәйті медитация құрттық. Ага, медитация құрттық елдер, да? Ага, біремен түрген байты қаған қалыр. Түп түргенік жәнілетін бартын оңырық сомыран. Ой, қаған оңырығын тегелірір болавын, ден түкі дүгін олох. Асырды оны түкі дән тұрағын. Аны ең келбік біреметігер туыра, аңа кергілі ағыладыққына. Ожа бітірін түнгін көрбік кейдім болыр. Оны ұсайынан олох. Мен ғана бар бұл кіргіттарға жақтар кейхі мұнық на-нады дегені бұл. Бәм бәған кітір қалыңын. Тағы маңына тарбақ бүтшіңдері даған өлелелер, сайдалар, бұллағы дей. Егер ол бір ұтық тағыны еті ағымын сәттілі ұтық маңы. Кірджағыз өрін әтшім. Оғырғынан өрін әр қарған операциялып бұтайынды. Оғыз кірғыз ебілдәк дей бұл. Кес ағыр аға. Қайдақ күрдік кені бағылағын күлдірір. Аға. Тоғысыны мен ғачы өрін әтшілер дәқпін, мен ғачы кіргіттір кілелер. Оны тоқтан ғай өрі мен оңырын барандар бәйлерін, қартысқыларын ұйталдар. Оа, не ұжелі бұл мен оңырдымды өге. Мен алтан күнаттан ағын, ауыз өрәғын, Исаң... Ой, оны бұл әже. Педагогілдер болмағы де, жағыманды күрдік болы, өсі дегебін. Раға ені әрісмері жүгіғаты бұғылақ, елігер кәмеден күрбітті. Бұл маңны күте, оны өсі маңна зәстешкадайын болуқтақы. Өлі мен ғана бар. Өсі үккіне... Аға, үккіне ұлан көбейіққа. Ұлыққа. Бұл атақы сантиметр болан тағыстыны? 14 сантиметр. 14 аңар күрдік болы, е? Білім кәтетен күрдік. Оның ғы Аны білген әп айына бұ күтірік пұт бар де бұ күтірік пұт. Бұ күтірік пұтын беге оғыру егер кестектақ біт. Бұ маңның келдерін берің. Сөп. Оны бұ күтірік тұрбытын кесте. Крем пұт егетін, да? Еті ювелирнай тұрос пұтын. Еті оғыру негер ұғанғын кестен берің. Сөп, маңның кестен берің. Так, оны бұ... Бес ең оғыруыны барам-барамын күтірік бұтын күрең көбейді. Бұл көрің күтірігін мұны кестінен қалыр, чөбайдық. Так, мені үлім размера 15 еті. Олаты мен кетеді 14 аңар күрдігі. 14 аңар күрдігі аға болын. Олан көбейді. Сөп. Так. Мені күнім барамын бұсығын аңнан бер. Білеке. Сөбейді. Бұл тоққар кремкар олық маңнық үкісі көлергіна. Бұл маңнық үтік көлерг. Қас оғырғыны ағын баран күрегі бұл. Үшін оғырғыны ағын баранған күрегі қан әп. Оны тұтан бері ған. Бұл маңнық. Маңнық. Оны үші бір оғырғыны маңнық күлдерін бері қа. Маңнық. Әфсе олан күрегі бәрді. Қалбыт күтірігі олан. Тұрос бұтын төттірі келдерім барамын, бұл төт оғыры кәнне, оғы күрігді бұт. Аға, бұл. Аға, оны бұманның түміктен қалды. Мәңкәлі түмікпіт бұға ғыджар аға. Аны білген бұллағыны әме кремп дейін ала бұт бұл. Бұл темір оғыру бұтын ұла бұт. Бұл кәтәтті бұт темір оғыру бұтын бұғыджар. Бұл кәтәрді. Аға. Бұл кремп бұғы
оғыруғы түспәтінде түміккен аны дей. Аға, аны білген, онына бұл күтірік бұт әджар бәтті дей. Бұл күтірік бұтан әме үс түет бұсыны маннык. Келдер әбіт. Келдер әбіт, онына тарында бұт. Бұл маннык күске Тоска Губца көмөтінен тарында бұт. Оғыруғылар бұт иккердетінен трос күсті ұқтақ. Білген бұл ана бұл крем бар де, крем түкінік бүт, еңке бүтін ламыт ләппәдән көбе әбіт. Бұл бастығы оңыр бұт түмік бүт күрдің. Бұл маңы ламыт қам маңы баттан көбе әбіт бұл ләппәдән көбе әбіт. Бұл маңдық әйбі бұл ана бігі де бұл тұқ бұтын тұтар. Төгір өт әбіт. Қырадық. Қосқы ғупсы көмірінші бәді қандық түйіптенен қалай? Аға, бұл маңнық болы. Бұл күтірік бұтын ламыт күрген көбе әбіт. Так, қыптый бұт. Бұтчар. Бүтті. Бұл бастығы тоқпы бүтті бігені. Бастығы заготовқы бұт. Білемін әхімметте? Білеген әккес бүтінің ұрық бұт. Сөп. Әме үйлер нәйтір осылы бұт. Әме тұрдан 5. Интоматыр. Так. Қырыя бұт. Байыны. Оны бұл маңнық жы ұғыннақ. Так, маңнық. Оны әке ағам көрірі қаз бұлсын ол бұл күні? Так, оғыр олар бұдан аға бұд. Аға. 5, 10, 15. Мені 14 әбіт. 15. Ровны маңғай бұдан қатылы бұд. Қатылы бұд. Бастан крем пұла бұд. Бастан крем пұлан бұрам бұд. Қамбатты бұд. Әннік. Оңыр бұл бұтын, инеке оңыр бұл бұтын құрдық. Қатылы бұт. Қамбатты бұт. Үйірінің істіған ай, оңырын істіған ай түргетер, қамсаны да. Сөп, оны бұманлық әмей түгірден формалан беребітті. Әте бұт түкіні пөп-пөт бігені, әте трубачкалақ көддір бүтімде. Слайдер ден аттақ, әте егер керен қалықтақ, оны тұтар бұра сілеп бұдын. Оны салғы емет еспетінен бұра бұд. Оровна қас оғыр ол бұдтан. 15 оғыр ол бұдым, деген әме 15-е деге бұд. Сөп. Күнді көрәтшілер бүдде бұра сілет бұд бұға екі сәрәттәк болла. Бұ құрдық бұға екі сәрәттін оңыран бүдірді бұд. Анжаланы күтті тәңге. Антон, жа, аныңыз қарды ғуд қамныңыз? Білген бұл аны бігі бұл слайдер трубачка ден бұл маңнық 1 сантиметр дақып, қырақи трубачка бұтынла бұд, кене қаппақтақ әп, бұл маңнық қаппақтақ, онына бұл маңнан қаяғыстақ көстерді. Аны білген маңнан ға бір стой, ұла бұд бұл маңқай бұдын, бір сілеп бұдын, онына еңді ғон көбе әп Браслет бұт түмігін? Аға, ұла бұт. Онына маңына оған көбе әбіт. Оқтымда? Оқтым, оналан саван көбе әбіт. Қаппақтан көбе әбіт, аға. Маңына қаламын қаппақтан көбе әбіт. Бұл, қаппақтады бұт. Так, әкеннік жи, еккес бүтін. Бұл маңына түйет түмігін барытын бұл. Кімден аттақ дейтін? Бұл слайдер. Ойытығар ұға бұт, қайыға ғығар. Ұған барам бұт, ұлан босқы ғупца көмөтінен ұла бұт, маңнық. Оны қаппақтан көбе әбіт. Оны қаппақтан көбе әбіт. Хүттәқ түргенік оңы құлылар. Құлабыр жабу ғаңа жыл бұт кәлі. Құлабыр әйге патчығас жөгелерге тегер, коллега тегер. Падары құңыр батық пұллақытына бұл маңнық төп түргенік кейі бір сілет оңыр оңы әп. Ән мастер-класс үйтәуінде өтенде. Жанырғы жа тұлғы баққында бұл. Семектері ғымырғы Ой, бастан ұйтарым ғағана ұлық нұға күттін әретім, хә? Ой, ғатан өретем, до, аны табылы ғуға, жон кәле ғуға, жон хәңәре ғуға ден күттін әрға етім, хә? Онтан бастығы мастер-класс пұныттым, екіс мастер-класс пұныттым, ол кәнттен ұжа күттім, жон бейрем бар бұта, әбілем бар бұта, ұлық қыстығы еңіттен ұрттары ең бар бола жүбітәйте, тұнақ мастер-класстары ұйтарардық бұна.
أنا توصلنا من بين ماستر كلاستر بمبلا أنا بلي منك أغرون قبر ألق كان ده أنا أغرونه تبتاخ كه ها منك أغرتن راح كه لتجار لامبران أغرن تهرر كنا رخنا هو كنا هب توك بارم بعدين شم بكم برتنا كوي دوين أنا أستر بار بلا أنا تليفوننا أستر بلا عندي برتن كدره ايتنر كنا بهاره تبن برتن كومنتاري دان بهاران اون خبر من ماستر كلاستر بنتي هاخلاني تربر توختن ها كوتن راتم جون سبكه يرتبن دودي سب دودي تر خالي كيركل بهنا برتا سولتلاق اوغور برتا سولتلاق مانا اون دكتم بوتق بلادي ولهم الله انا اول حناتن هبكن ربن دودي من таттага Борис Фёдорович команда русского радиотым. Барамын була кергенлер бен көндөрдүм. Онна себе ама ала бара гыртты. Ага, наха чиди үрөн кетен. Борис Фёдорович алган. Чей байтык жан калемин долгуя үрө. Игитер булам мастер кластер. Жантан канаттанын. Бу маннык сепке Хабарын беребит. Беребит, алам. Ага. Онда мында капактан беребит. Бу. Сеп. Битте. Мактал. Ага. Деп курдук. Керекте. Биз бит. Белем бола берер. Аны билген булганы мында кай бүтүн булганы беги каяк бүтүн нада. А туттарабыт. Бу застёжка дем бар. Онда кольцо. Бу темир кольцо. Ага. Эки полоска купца надо беги ха. Так, бир бухгалтер, бир бухгалтер, хэ пейна, мина бухгалтер, бухгалтер. Кольцо лавут тети витте. Ага, вот теперь кольцо лавут. Ламбрам бом тут травут мантан, маннак. Он лам арьевут бу, маннак. Эй, все, аппатан миравит. Ага, он аппатаргар маннак хагартар курдук. Он ланган иник, ву-ву, ага, тенник. Маннак тардава канар, маннак эриер курдук. Каян бир мандык. Кыр, бу. Бу мандык. Ага. Хабар кереме бу ховор бу туттун ди. Ламбаранын бу мандык. Эй, сөп. Мандык, мандык. Аны кыскыбын эне кыны. Ага, онда бу мандык айбытын кетер дебет. Бу мандык каягаста. Ага. Алан кемир. Тинне эхиче кететсин. Онда бу застёжка вот бар. Бу застёжка вот бар. Застежка вот на мекатер дебит. Он на ламут месте тигра лортонка бегает. Ике полска губца кометинен, ике тюттен тоттаран турамут, беге бо. Тимир. Ну, мандык болан таст. Бутун? Кететтин. Кететтин. Ага, во, бо мандык болар. Аны билген болла, аны хайевит. Иретти. Цепочка вот на лавут. Он на мек кольцо лавут. Онна этинник булманынан. Кол банка цепочка бутын. Онна тие браслет биткен ламмыт. Кол банка бейбит. Онна сабанка бейбит. Юртах түрген. Түрген ебит. Барыстой. Ки барыта сатых. Курдук. Битті. Онна салабы. Онна. Наклан. Браслет бит белем болла. Ага, огус түргенник оң холлары бит. Ага, эниге баягы теми маннык оңорон холонон көрүп кутун сеп. Маннык котобай фурнитура бар буллана огус түргене бит. Ага. Сеп, онда бу маннык агаяк инструмент, поска губца, кыпты, онда бу маннык ювелирный трос. Бу? Бу. Чавайди? Ага, маннык жа саңа жылдағы концерттерге, ага, бірақ нектарға, нектарға ұстарғастақ. Браслет болан тағыста, мені үрін жүгінде, анжалы кені. Мені қара болды. Қараңа болды. Мені қатетірі. Ол сөйтікей, мұны анжалыға мен кетірі дебет. Аха, болады. Құманны көрдікте. Саңа жылдағы концерттерге, ага, бірақ нектарға, нектарға ұстарғастақ.
браслет болан тагыста мене үрүң жүгүнне анжалы кенен караңгы болду күндү көрөчөлөр бидде агыйык бир эме халла билигин бийха анжалы 2 мастер класс оңорон көрдүрөм жатыгы оңорон көрдүрөм ди билигин самый модный самый кыргыттар хавлан кетер бидеме мен хасы билан кетевин маннык огон тренд этер хаңгыр ага билигин олус модный трендовый ди нучылы тахыны маннык атарганы анжала бийха оңорон көрдүрө бу атарха түргөн байты коң оғуллар хэ кулабыр буллаганы эхеги жүгелер китигер коллегалар гытыр чугас чоңотор подары коң оруктун баар буллахатына түп түргөн коң оғуллар 10 минута хэ кулабыр буллаханнара бар аргынат платья атар хөп тибе хэрэк суар гыт хух бу маннык атарха оңордугут бүттэ тохтанады та хух хэ эхе нанды болар манна бу стразовая лента Ага. А кини 2 мм дах. А бу РД петкордук слайдер трубочка. Бу кини арас болар. Хеп 3 см дах болар. Кине угунун карабыт. Ага, бу холбар кылга көтөрөм. Ага. Онна буланы бу тарха кетердилер швензы ден атахы бу маннык. Бу барда анал магазиндерге атыланар. Мен хана тахмин деген маннага тылар устуга хох. Бастан бу стразовая лента в этом бывает хэп хэп тях бияха угуну кормит ким кылга бар була кылгас мен булана яха угуну көтөрөм хэп мен булар гына бу стразовая ленталар бүтүн бустыбыт чабе салтта онтон көрөк бүтсеп хорон тоны торон тоны патога онна бу бу слайдер бүтөр каягыс тахти бу мантык бүтөр лалабыт Манны киллере не хевит бу. Нур хаттак бир стой. Бу стразовая лента бут хеп. Икер дитгер бу манны мостик курдук кине манны тохтар темирдерде. Колбур темирдерде. Ол темирдерде. Арттырдах ти. Ол арттырын. Бу слайдер хигер бастыга аратылган мут. Угатта не хевит. Угатта не хевит. Су другу. Тетчке курдук. Эвит ти. Тиф тургенник оңа холлар. Начей. Олах тренд. Бу маннык арас угуннах кынан жөрөлөнгө тоңорук кутун сөп, жөнүн дагы жөрөлөк кытын хепти. Ага, караны кытта кыгыл, те баягы талбык кытнан кайда сөбүлөр кутунен. Алта, ал бу холбур меха 1 см дак слайдер хеп, бу барда керен каллы бу. Каппакты электин хеп. Билген мантыкай бен улыгым, онна каппактан кып кием. Каппакты бутар бастан кып кырдык маннык хабабыт. Онна хабам барамыт. Ламыт манны баттан бери катыккан бар бакына. Онна бат түттен тутан барамыт манны шөйтө каппактан беребит. Эй, кытатын дарабыт. Ага, бүттү. Бүттү. Атарага уну маны. Аны билген атарага уна уже. Ага, мантыкен. Бу швензы демитин ылабыт, манны арыябыт. Онна чогун лан арыябыт. Ага. Ага. Арыям барамыт бу мантыкай бүтүн ламыт Бо просто иду кадардан кевет. Бо. Он на капахтан кевет. Ой, вот только так сенка леди, а их мне это хигер. Ага. Витте? Ты в турге? Да, что я витте. Сеп. Мана бу маннык бәгәт чугас жоңдугар, керен гардар гыдыгар, жүк кадар гыдыгар белек бүхетнен унырга мәхәнәк бар авыз үчүгәй. Мана тох бынык жой ергетер маннык подарок оңорта кутна, наха йөрөктер алык. Наха жолланалар оны ала йөрө-йөрө кетекетелер. Ой, наха дүшеп тадыр бала. Мен ханды белек оңор бүтәген алык. Нар хетне ханан таккыктыр. Сәп Анжела, дә бу бирегә кевен кытылыклар мастер-класс көдер бүккәр улахан мақтал. Ага. Ники бланнарын тугунан кратык сырдатыкка тук бага санала кыны иникитин. Ата мен дагы жер саналар. Мен буланы бем сулатык пенесе кеңек пен барабын. Он аттан бу келер хылга мен мечтам мен багарарым ден студия ярыммын. Живой тыннах мастер-класстар гитах пен барабын. Оғылырттан хаглан, састах чонго маннык бир столго олорун эрен ато блеки нар жаа олорун хааллагана хин бир тийбет тикепсетерин
جنوك ترى التهران أولم نخن هالوقت في بتبت جنوك ترى هتجتن بغرار بين قولي هنا نقص تجاري نخبن بارا ونونا تكيركل لربن السكن عتنا سلبخ سخلي كيركل السلبخ كرمن عمر من تهران من جن اختر جوجات اختر جوجات اخترا من بو أسرتي مين كن عتر بولان نخبن الله جن جلا ولخان مختال أيار لغرسيتي هيلري ونت صدق قرجو بارا мактанабын келеңер жаңа жылынан. Кимде көрәчләр бар гытын келеңер сәңгәтүнән кийтик истинлеге гәрдәлибет, аныгыз фирейләргә күрсәк кадер.